Damdamag Radyo Sagada. Naimbag nga malum, iti amin nga dumdumngeg dito 104.7 FM Radyo Sagada. Dito tinigwan na po nga mangipadanon kadagiti damdamag, standing in for partner Simbay. Naru dagiti Paulo dagiti damdamag, ito nga aldaw Julio 10, 2026. Iti damag dito'y lokalidad ti Sagada. Sangaribo a piso tour fee ti Tatayaon Underground River Cave Tours. Kanda dumapaya paganurutan nagnunmaysaan ti MTC Sagada. Baligi anay sayangkat ti Wasar training para iti tour guides ti Sagada. Panangramat iti passport, may sa kadagiti serbisyo anay panamnama iti mapaspasang Baya Tourism Month celebration no Setyembre. Home care volunteers iti Sagada nang bukal iti Sagada Cares Organization para kadagiti senior citizens. Dagiti Paulo dagiti damagmet dito'y Montañosa. Nagselebrar dagiti ALS learners manipod iti upat a munisipalidad iti maysa a milestone nga selebrasyon. Upat pulo kan maysa a manalo iti Montañosa nagsanay para iti panangipaadu iti produksyon ti kakao. May sagasot kan 40 milyon na piso para kadagiti proyekto a pang-irigasyon iti Montañosa opisyal nalukatan. Nainsigura na panagsaganan no panawan iti didigra ken inklusibo a panagidaulo na iunay-unay iti DRRM conference. Budget ken nainsigura nga programa iti klima isaksakad ti maysa nga IPREP iti Sagana Conference. Benguet ken Baguio City nakapadat iti magnitude 4.5 nga gingined iti Kalman. Dentista ken solo parent manipod abra nagreyna kas Mrs. Universe Philippines Western Philippines 2026. May $1 bilyon nga mine investment ti Nueva Vizcaya na putput a kinondinar ti maysa nga environmental group. May sagasot ket 40 milyon na piso para kadagiti proyekto apang irigasyon iti Montañosa, opisyal nalukatan. Dagiti Paulo dagiti damag at to'y garod dagiti lalaunan na. Sangaribo a piso tour fee ti Tatayaon Underground River Cave Tours kanda dumapaya paganurutan nagmaymaysaan iti MTC ti Sagada. Sangaribo a piso para iti 5 katao kada bangka tinagminumuan a presyo iti kabaruan na nailukat a tourist adventure iti munisipyon ti Sagada. Daytoy ket para iti Tatayaon Underground River Cave Tour no sabino 2 a bangka ti mabalina dumalyasat iti nasao nga aktibidad. Kasi iti dadumapay nga sites ti Sagada at dadagiti empleyado ti Tourism Office nga ag-asistar ken mang isigurado natalged ken matungpal dagiti paganurutan. May kabil daytoy akab iti igid ti kalsada sakbay bumaba paturong iti Tatayaon. Nagminumuan metla ti Konseho ti Turismo iti kalkalpas nga taripnong da idi Kalman Hunyo 9 nga dagiti tour guides nga adan pa malubos ang mga iramid ti tours ket mailista ken maikabil iti hub dagiti naganda. Ita ket dati saan nga bumaba iti upat a tour guide kada organisasyon nga mairanod ditoy a listaan.
Tapno maipay tinatalged ka na dancer bina panaggiya, amin nga tatayaan tour guides ket kinakasapula nagaramat iti permit, sertipikado ang nagmatanda ti water search and rescue training, when iti cave rescue training, panagmaniobra iti bangka ken nakipaset iti orientasyon na may naig iti tatayaan cave. Karagiti babaydan ti 1,000 a piso kada 5 bisita, iti may sa abangka ket magadua iti 8 gasot a piso para iti tour guide fee, 2 gasot mapan iti abang iti bangka. Nakarano iti babaydan ti helmet ken life vest. Para matiti tatayaan na spelunking activity, 8 gasot a piso ti bayadan ti may saing gana iti 5 at turista. Adamot lati 10 a piso kada turista ang mabaydan na kas maintenance fee. Ngayon dito'y kat magapo iti tour guide saan nga iti turista. Agarup taloing gana 5 oras ti nagtipon na kinakasapulan para iti panagpasyar iti 2 kuweba ti tatayaan. Iti kasilpo damag, baligi anay sayang kat ti wasar training para iti tour guides ti Sagada. 25 tour guides agsipod iti Setgo, Sega, BF Tamga, ken Sagas, tinagturpos ken pinmasa iti wasar training ken assessment anaangay di July 6 ingana 8 ditoy Sagada. Ti simulation ti rescue ket naangay sa Joy Cap Inas Resort ken iti tatayaan underground river. Dagiti trainers ket kamang iti MDRRM out Sagada ken may nga retired Philippine Navy ani Joseph Bueno ken Denver Lagasi iti serves ken asosasyon nga Sagada Environmental Guides Association. Pagdupti talo aldaw nga panagsana ay amarmasan na dagiti tour guides iti kaamuan iti water search and rescue ng runa kadagiti water adventures kas iti tatayaon underground river cave activity. Daytoy bumudok waterfall trek ken dumapay. Iti kastoy mapaayan dagiti turista tinatalged saan ang malipatan ken nagana sa kapadasan kadagiti water adventures ti Sagada. Panangaramat iti passport may sa kadagiti serbisyo anay panamnama iti mapaspasang Baya Tourism Month celebration no Setyembre. Narugyan ti panagsagana para iti Tourism Month celebration no umaya Setyembre. Ket paset ti may sa abula na panagrambak ti panangipay ti government services ana ilakam iti passport processing ken job fair. Ikagumaan matla ti gobyerno lokal nga alukuyen ti Land Transportation Office wenno LTO nga mangipaay ti licensing services kadagiti umili. May tadmet ti may sa aldaw nga taripnong dagiti agdudu mga tourism stakeholders. Iti daytoy nga aldaw akat idatag da dagiti arungaing singasing kanda dumapay akarit asang sangwenda tapno mabirukan ti sungbat. Naipanamnamamet ti maangay nga Sagada Highland Loop Challenge, may isang road cycling race. May pakaamuntun dagiti daduma detalye, apaman na may pinal dagiti organisador dagitoy. Malaksid met iti bawat iti Setyembre 21, ingana iti 25, ket adda daytoy Creative Week, kadagitoy aldaw para iti arts, ket adda ti photo walk, photo exhibits, art trail, interactive performance iti arts, ken daytoy arts to enterprise. Ngarod manamnama ti panakipaset dagiti umili ken stakeholders iti agdudu mga aktibidad iti mapasangbay nga selebrasyon no umay nga Setyembre. Serbisyo para kadagiti senior citizens nga kasapulan ti panangtaming pasingkadan ti Sagada Cares Organization.
Formal na organisada iti home care volunteers iti munisipyo ti Sagada, kalpasan ti may isang organizational meeting iti Hulyo 8 sa Jai Homestay Sagada. Panggap ti baruan na establisar nga organisasyon ang mas maipailton ti buya ti bayanihan ken voluntaryo a panagidaulo tapno mangipaay iti dekalidad a panagaywan ken suporta para kadagiti agsaksakit, nakakapsot, bedridden, ken dumapay a vulnerable nga senior citizens dito'y munisipyon ti Sagada ken intero a mountain province. Waiting nga addang ket home care support services for senior citizens sa HCSSC program iti sidong ti panagtitinulong ti Provincial Social Welfare and Development Office wenno PSWDO ken ti DSWD CAR. Tinagtipon ken in pangulong ti panagtipon ken in pangulo ti PSWD Officer Jacqueline Gitangan ken Senior Citizen Focal Person Eileen Kate Fatug. Nusa dinno ket napagtuntungan ti direksyon ti grupo ken opisyal ang nanaganan nga Isagada Cares Organization ti grupo. Naelektaran dagiti interim officers iti panangidaulo ti barbaro nga presidente ani Roda Besay. Dito Montañosa, nagselebrar dagiti ALS learners manipo dito pata munisipalidad iti may sa milestone nga activity. Nagtipon dagiti alternative learning system learners wenno ALS manipo diti Baukuan, Sabangan, Besao ken Sagada kas may sa komunidad iti graduation ken moving up ceremony iti Hulyo 3 itangatawan sa Jai Otukan Community Learning Center. Tema ti aktibidad dito'y Filipino graduates prepared to lead, equipped with competence and character. May parangarang iti seremonya dagiti nabigbiga may sang elementary graduate ken 32 nga junior high school completers ang nairamanan iti 25 learners manipod iti Baukuan, 4 manipod iti Sabangan, 2 manipod iti Besao ken maysa manipod iti Sagada. Iti may sa mensahe, impaay ni Schools Division Superintendent Benilda M. Daitaka, tiya panagtalged ti Department of Education iti inklusibo ken accessible nga edukasyon babaw niti alternative learning system. Inyubkas na met ti panagyaman kadagiti ALS teachers anang idato niti dedikasyon ken panakaiturong iti panakabaligi dagiti learners. Inkagumaan dagiti graduates sa gamatan ti panag-adal iti mas nangato a level ken inpakamuna dagiti ad-adu nga oportunidad ket maipaay babaen kadagiti ALS programs na available sa Ginzada National High School, Mount Data National High School ken Banao National High School. Opisyal na nilukatan dagiti proyekto pang-irigasyon iti Montañosa. Opisyal ang nalukatan ti 43 a proyekto a pang-irigasyon iti sangapulo a munisipyo ti Mountain Province. Kalpasan ti groundbreaking ceremony iti Hulyo 8 sa Jai Collectit Bontoc. Adan ti tema nga Nurturing Fields, Sustaining Lives, Strengthening Mountain Province Agriculture through Resilient Irrigation. Dagiti proyekto ket napondoan iti pakabuklan nga 140 million pesos. May bilang kadagiti may takder ka na masimpay iti sangapulong nga communal dagitoy sangapulong nga communal irrigation system, repair projects, siyam nga restoration projects, sangapulo kan siyam nga small irrigation projects ken 5 nga solar pump irrigation projects. Panggap ti dakela pondo papigsaon pa iti produktibidad ti panagtalon iti probinsya babaw iti natibtib ker pasilidad.
Babaon da ito'y kat maipasigurado ti makaanay supply ti taraon ken na sustansya apang ka biyagan para kadagiti komunidad ti Mountain Province. Panang paadoy ti produksyon ti kakao ing nadal ti 45 amal nalon dito'y probinsya. Tapno mas mapapigsa ti sektor ti agrikultura ken makabuangay iti nayon na panggadan iniswat ti Provincial Local Government Unit wenno PLGU Mountain Province kadwana ti Department of Trade and Industry wenno DTI ti dual daw nga Cacao 101 Production Training idi Hulyo 7 ingana 8 sa Jai Provincial Multipurpose Hall, Bontoc. Tinasaong inisyatiba kat pinandoan ti Provincial Governor's Office iti sidong ti programa nga Aid to MSMEs. Dito'y kat na ipaay ti dalan para iti 45 aman nalon manipod iti nagduduma nga munisipyo ang masuro ti usto kan di kalidad a panagmula ti kakao kas may sang high value crop. Sigun ni Provincial MSME Focal Person Venus Padayaw, bitbitnot lang ti mensahe ni Gobernador Bonifacio Lacuasan Jr. pamanatnot da ito iti komitment ti gobyerno probinsyal nga ingato ti kabailan dagiti mannalon ken mangted iti nasustenar nga oportunidad iti ekonomiya ti probinsya. Naisuro dagiti value-adding opportunities wano pa nang iproseso iti kakao tapno mas dumakkel ti birok dagiti lokal mannalon. Nang ipaay ti Office of the Provincial Agriculturist wano OPAG iti sagduwa nga seedlings wano biniti kakao iti kada partisipante tapno warud na partak ang maiaplikar da dagiti na adalda. Ngayon ay unay tinainsigura na panagsagana iti didigrakan inklusibo a panagidaulo iti DRRM Conference ijay Baguio. Sakbay nga limtaw dagiti high-tech na satellite ken hazard maps iti tinaunog nga relasyon iti aglawlaw tinagbali na sa laknib dagiti nainsigura nga umili iti Cordillera kontra iti didigra. Daytoy tinaiyunay-unay iti kalkalpas nga second Sagana Regional DRRM and CCA Conference ijay syudad ti Baguio idi Hulyo 7 ingana iti 8. Ti DRRM ken CCA ket Disaster Risk Reduction and Management kasamot iti Climate Change Adaptation. Sigun ken ni Baguio City DRRM Officer Engineer Charles Brian Karame, tinasaon nga sagana ket adaan ti iti duwang importante akayat nga asauwen. Paghahanda iti Filipino ken abundance iti English. Inyebkas ni Karame, adal iti dapat nga maisinsina iti baro nga inobasyon, iti nainsiguran nga kaamuan iti rehiyon, tapno mapatibker at ti panangsango iti balbaliw a klima. Nakunamit ni OCD Cordillera Regional Director Albert Mogol ang nabayagi na nakaramot iti kultura iti katutubo ti panagbiag nga ada iti harmonya iti aglawlaw. Malaksid iti tradisyonal a kaamuan, nagbali na sentro ti diskusyon ti agpayso nga inklusibo a panag-idaulo no sa dinyo ket adda ti boses dagiti sektor ti persons with disabilities wenno PWD kas responders ken trainers. Sigunot ken United Nations Economic Affairs Officer Alper Aras, agbalin laeng na epektibo ti may sang early warning system no daytoy ket nakasentro iti tao ken abot kaya dagiti sektor a kanayon ay maibatbati no adda ti kalamidad. Iti nakasilpo a damag, budget ken nainsigurang nga programa iti klima, isaksakad ti may sang IPREP iti Sagana Conference.
May saan naturod nga karit tinibkas ti may saan insigudan nga lider kadag iti ahensya ti gobyerno at tapatan iti pondo ken ikan iti agpayso nga otoridad dagiti programa pang klima nga idadayluan dagiti nainsigudan nga umili iti Cordillera. Iti may kadwa nga aldaw iti Sagana 2026 Conference, kinuwestiyonan ni Marilyn Tungawan, Indigenous Peoples Mandatory Representative no IPMR, iti Barangay Pakdal, iti Baguio, ti Department of Environment and Natural Resources, kundi iti Department of Budget and Management, wano DBM. Sigun kani Tungawan, ti basi-basit apan naka pukaw dagiti customary law, ti basit-basit apan nakapukaw dagiti customary laws wenno tradisyonal nga linteg ket gapu iti puro scientifico nga diskarte ti gobyerno. Ditoy ket maipalpalisi dagiti nainsigudon nga umili iti panagmanihar kadagiti natural kinabaknang. Nayon iti panagmanihar iti aglawlaw ken daytoy inririmot lang ti opisyal ti kinaawan ti na makaanay pondo wenno suporta pinansyal ken personal protective equipment para kadagiti barangay auxiliary teams nga umunang agresponde no adda iti kalamidad. Nga danagan metlan ni Tungawan iti mapukpukaw a kultura ken etniko a pakabigbigan dagiti kabataan ita apang tamet lang iti tradisyonal apan ang taripato iti aglawlaw. Ti sabali pa damag Benguet ken Baguio City nakapadas iti magnitude 4.5 naging gined idi kalman. May sa abiglaan ken narikna apan nagdayeg tinapadasan dagiti residente sa Baguio City ken asidig a probinsya idi kalman ti Malem kalpasan ti magnitude 4.5 aging gined iti probinsya ti Benguet. Sigun if ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology wenno PHIVOLCS naaramid ti gingined banda alas 2:33 ti Malem. Ti epicenter ket iti kaadayo nga 9 kilometro iti northwest ti Tuba, Abra. Narikna ti panagdayeg kadagiti babalay, eskwelaan ken establisemento anang ipaay ti panagpanik ti daduma at tattao. Malaksid iti Baguio ken Benguet, narikna metla daytoy sa La Union ken daduma paset iti Pangasinan ken Montañosa. Awan mo tina-record ang nadangran wano nakaro adadael kadagiti sanikwa. Dentista ken solo parent manipo diti Abra nagreyna akas Mrs. Universe Philippines West Philippines 2026. Baligi ti naala ti probinsya ti Abra, kalpasan na magunod na ti maysa at taga-Bangged a dentista kan single mother ti titulo nga Mrs. Universe Philippines Western Philippines 2026. Ti koronasyon ket naangay ijay The Manila Hotel idi Hunyo 28 anang panatnukan ni Dr. Cassie Magne Dumlao at iagpayso a kinapintas ket saan laeng nga marukod iti panagrampa nudi ket iti kinatibker ken adaan kaipapanan nga advokasya. Malaksid iti prestigyoso nga titulo ket inurnong metlang ni Dr. Cassie ti dadumapaya pamadayaw akas iti 4th overall finalist Best in Tourism Video ken isang sangayan nga Heart of Gold Award gapu iti impakita na kinalain ken advokasya iti national stage. Dati nga italtalo ni Dr. Cassie ti oral health para kadagiti kababaihan ken kabataan. Sigun kanya na ti kada isum maisubsubli na kadagiti pasyente ket simbolo ti panakaisubli ti kumpiyansa ken pamati iti bagbagi. Iti
Isabali pa damag may $1 billion na mine investment iti Nueva Vizcaya naputput akinon dinarti may isang environmental group. Binabalaw ti environmental group na nagkakaisang Novo Vizcayano para sa kalikasan wenno ANVIC ti anunsyo nga $1.9 billion na expansion plan ti Canadian mining firm nga Oceana Gold sa Didipio Gold and Copper Mine, Nueva Vizcaya. Tinasawa pondo nga impakaamo ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. amang pangpanggap nga ilaylayon pa iti operasyon ti minasan ingga na iti tawen 2023. Sigun iti ANVIC karkarulaon nga papigsaan ti interes dagiti ganganaet nga korporasyon bayat ang maisak sakripisyo ti aglawlaw ken pangkabyagan dagiti lokal a komunidad. Inayon pa iti grupo at ibarua polisiya ti gobyerno akas iti Create More Act, Pax Silica Initiative ken Critical Minerals Agreement itanga 2026 ket papardas laeng iti permit ken mangpakaro iti panakadadaol ti aglawlaw. Nabayagon nga ireklamo dagiti residente sa Nueva Vizcaya ti Didipio Project kapo kadagiti epekto na akas iti pangta ti panagregaay ti daga. Pan nakadadaol ti kabakiran ken agrikultura akang runaan nga pangkabyagan sa jay. Dagiti nga ro, dagiti damdamag para iti midday, itang Hulyo 10 sa 2026. Dahito ni Gwen Apo, nang ipadanon ka dagiti damdamag. Kat nga ro, para iti dumapay nga innadal, kastama ti dumang impormasyon, kat surutan na kami iti Facebook pages, ti Radyo Sagada, dahito Radyo Sagada 104.7 FM, kan ti Radyo Sagada verifies. Para mo iti panang buya manin, anong panagdangig manin, kadagiti damdamag, mabaling na pa siya rin ti YouTube channel ti Radyo Sagada. Kaduan na kami lata, apo kadagiti nabatbat pa yung oras iti broadcast. Ti oras tayo, 34 minutos, kalpasan ti oras ti alas 12, ita nga pinangan. Good afternoon iti amin nga dugdum nga dito Radyo Sagada.